Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw nyi ma teˇ shiˍ tiˉ leh k'ai maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi ma luˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'o naˉ, chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ htaˇ awˬ chawˇ te daꞈ htaˇ ve teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ hpawˇ te leh ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve haꞈ pehnˇ hk'aw leh awˬ chawˇ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'aw teˇ g'aˇ g'a daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la piˇ lawˬ ve awˬ chawˇ uiˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ le, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ kaꞈ, lehˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ chehˇ leh caˇ daꞈ chehˇ k'oˆ ve chaw te paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh, shiˍ chehˇ ve, shiˍ chehˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi tcuhˉ tcuhˉ awˬ g'aˇ maˇ yuˬ le Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Chi pa taw ve htawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo a htoꞈ ma ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ le. A htoꞈ ma G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve shiˍ cawˇ le. Awˬ lawn k'o nawˬ G'uiˬsha paˍ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ chi a, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Saˍtanˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ a ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui fuˍ tawˆ leh, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o yawˇ uˉ peunˍ lawˇ chehˇ la htaˇ, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui dawˇ cawˇ laˇ maˇ dawˇ cawˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la teˇ g'aˇ caˇ paˍ cawˬ ve lehˬ, caˇ paˍ cawˬ ve k'oˆ chi awˬ g'uˇ suhˍ caˇ paˍ teˇ awˬ hk'aw hpawˇ ve caˇ paˍ, ngaˬ hui a shu awˬ to lehˬ, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw hpawˇ ve caˇ paˍ, awˬ baˬ hpawˇ caˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ, miˬguiˬ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ ve caˇ paˍ, nawˬ caˇ paˍ cawˬ ve pa taw bon lawˬ k'oˆ ve, lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ bon a k'oˆ ve, hkehˍ hk'a shuˍ laˇ le. Tawˇ pa awˬ lawn chi teˇ maˬ nawˬ g'a hpuˇ laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ tawˇ pa k'oˆ leh laꞈ haˉ cawˬ k'awꞈ la. Bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, pa haˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ, yawˇ shaˍ shaˍ g'a g'a pa taw g'a dawˇ laꞈ g'aˇ ve, chi pa taw bon lawˬ k'oˆ ve, bon maˇ lawˬ chehˇ nawˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, bon shaˍ lawˬ k'o shaˍ nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, lehˬ kanˇ paˆ oˇ ve cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a hawˍ ve beˬ ve lawˇ ve, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ, lehˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui lehˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ lehˬ tawˇ daꞈ gaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve hpaˍ ca pa taw, awˬ lawn k'o bon lawˬ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve htaꞈ ma lehˬ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ lonˉ hpehꞈ ve lehˬ awˬ tcuhˉ lonˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ hk'aw nyi nyi lehˬ hk'a pa taw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ kaꞈ hiˆ la ve ce. Lehˬ miˬguiˬ hiˆ la ve, oˇ hk'e taw taw ve G'uiˬsha ngaˬ hui a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve bon lawˬ ve chi teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ maˬ chi, awˬ leh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo bon maˇ lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu ve a loˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, lehˬ neˇ haiˬ ve lawˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, lehˬ miˬguiˬ ve sheˉ lai teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'e te leh, tawˇ pa lehˬ ce k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi bon maˇ lawˬ chehˇ ve leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ te maˇ g'a le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, bon lawˬ hk'aw lo pyawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ tawˆ la tuˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˉ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ taˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo shu henˇ tuˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a mawˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, oˇ laˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ, lehˬ puˇ caˍ ka teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ leh, puˇ caˍ ka oˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la leh teˇ htaˇ gaˬ leh, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ chi k'ai leh, lehˬ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ naˉ, nawˬ chi teˇ cawˬ awˬ meh htaꞈ k'oˆ piˇ naˉ, teˇ cawˬ chi teˇ maˬ hk'aw nawˬ k'ai leh, lehˬ, oˇ ve teˇ cawˬ yaˇ ca te leh oˇ kaˬ lo bon ca lawˬ-e k'oˆ piˇ htaˇ, chi hpaˇ hk'aˬ k'oˆ le k'oˆ htaˇ, teˇ cawˬ chi teˇ maˬ k'oˆ leh, yawˇ ve maˇ hpehꞈ taˍ heˆ k'oˆ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi yawˇ ve saiˍ yawˇ ve naˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, bon ca jeˬ la htaˇ ceˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, jeˬ kaꞈ maˇ piˇ laˇ. Lehˬ, k'awꞈ yuˬ ve yawˇ maˇ yuˬ tiˉ k'awꞈ k'oˆ la, yawˇ ve bon aꞈ caˉ daꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ yuˬ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ piˇ laˇ chi te, yuˬ k'ai ve naˉ teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ. Chi pa teˇ cawˬ chi teˇ maˬ k'o yawˇ maˇ ca k'awˇ gaˇ ve ceˇ. Oˇ ve hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve sheˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ meh hk'oˆ chi awˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ cawˬ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh htaˇ oˇ ve hpa k'o hk'e le naˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ca g'euˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma le. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ chi hk'e te leh, ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ a hk'e le maˇ g'a k'oˆ guiˬ yawˬ guiˬ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve oˇ hk'e ve ceh k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la htaˇ le, awˬ meh tawˇ tiꞈ yaˇ k'awꞈ kaꞈ dawˬ nyi tiꞈ tawˇ pa haˉ naˉ, บริษัท teˇ maˬ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo mawˇ teˇ ceuˬ chi nawˬ ลิขสิทธิ์ ca meuˬ k'o maˇ g'a k'oˆ le. Nawˬ yehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ oˇ ve, teˇ shu a yiˇ yuˬ la ve le, suhˉ taˆ la ve. Awˬ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ Psychic k'oˆ ve lehˬ, Iˉshuˍ te ve awˬ meh, a laˬ hk'e awˬ Psychic k'oˆ chi, a laˬ hk'e hkawꞈ mehˆ suhˍ mehˆ ve ce. Hkawꞈ mehˆ suhˍ mehˆ ve oˇ ve chi, oˇ ve awˬ meh te leh taˇ kaꞈ hpehꞈ jaˇ naˉ. K'o, Iˉshuˍ hawˉ paˍ hko te paˍ teˇ g'aˇ chi, yawˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve Iˉshuˍ te leh awˬ g'uiˬ te leh g'a hawˉ k'o lehˬ, yawˇ paw sha jaˇ tuˬ tawˆ leh awˬ meh oˇ ve ca vuiˬ hk'a maˇ ve le. Suhˍ mehˆ ce ve teˇ Aˍmeˍriˆkaˍ dollar laˬ hk'e teˇ nyiˇ laˬ hk'e vuiˬ ce. Awˬ mehˆ suhˍ mehˆ ve ce. Miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ taˍ ve awˬ meh oˇ ve suhˍ mehˆ ceh kaꞈ chi hk'e taw taw hpfuhˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui k'oˆ a ve lehˬ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le k'oˆ a ve G'uiˬsha yaˇ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ maˬ chi hk'a ma ma awˬ hk'oˆ hk'a le. Yaꞈ nyi nawˬ te ve kanˉ lehˬ, nawˬ maˇ daꞈ ve kanˉ te htaˇ a shu teˇ hpaˍ ca hk'e le lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ meh Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ ve awˬ meh teˇ hpaˍ ca hk'e le. Chi a pa Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ meh k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi yaꞈ nyi lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ hk'aw k'oˆ hk'a shuˍ naˉ lehˬ, G'uiˬsha awˬ meh hk'e le taˇ yawˬ guiˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh lehˉ hk'aw lehˉ k'o shu hk'o hkui tiˇ hk'oꞈ pehˍ leh maˇ daꞈ k'o, shu chi a hk'e le htaꞈ maˇ tuˬ ce hpehꞈ ve a kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui ce luˬ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh k'oˆ a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ meh yuˬ ve k'o, chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve shu kawˆ leh, lehˬ shu a naˍ leh, lehˬ shu yawˇ yaꞈ ve k'oˆ chaw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ lehˬ, cawˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw te leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'e te g'a mawˬ ve. Chi a pa yaꞈ nyi awˬ viˉ hk'aw, nawˬ hk'a dehꞈ tawˇ mehˍ nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ te ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ ca heuˆ la ve pa taw le. Yaꞈ nyi chi teˇ maˬ awˬ htaˇ kaꞈ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo maˇ le tuˬ shu hkui tiˉ k'oꞈ leh maˇ hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ chi hk'e te leh g'a mawˬ ve. Awˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ heˆ jaˇ teˇ maˬ cawˬ ma le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ maˇ cawˬ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve. Oˇ ve chaw nyiˉ te maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw te leh yaꞈ la ve chi teˇ maˬ cawˬ. Haꞈ pehˉ ve awˬ moˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve nyi ma hk'aw haꞈ leh ha lehˬ leh piˇ leh ga daꞈ ve awˬ ceuˬ. Nyi a maˇ shiˍ k'o, hkawˇ viˉ neˇ ve awˬ liˇ kaꞈ shiˍ ve le. Hkawˇ viˉ neˇ awˬ liˇ maˇ heˆ. Hkawˇ viˉ neˇ awˬ liˇ k'oˆ htaˇ nyiˉ te ve awˬ ceuˬ le. A shu kaꞈ paw sha maˇ cawˬ, a shu kaꞈ haꞈ maˇ cawˬ k'o naˉ, chi teˇ maˬ cawˬ awˬ tehˬ awˬ na a shu awˬ to maˇ nyiˉ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehˉ awˬ hk'aw te leh G'uiˬsha haꞈ pehˉ hk'aw leh buiˆ nawˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ le, ga daꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi a pa cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo miˬ g'oˆ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ jaˇ awˬ bon shiˉ a maˇ shuˍ daꞈ le, peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve. Chi teˇ g'aˇ haꞈ htaˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ puiˉ ve k'oˆ chi teˇ maˬ cawˬ ve chaw k'o cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ k'oˆ hk'e le. Nawˬ cawˬ ve chaw haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon nawˬ G'uiˬsha nawˬ cawˬ tcuh awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi htaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ a leh awˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi nawˬ k'awꞈ hpu shi ca g'a awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le kaꞈ nawˬ biˇ cawˬ, shu awˬ pon nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'e te piˇ laˇ awˬ ceuˬ. Chi htaꞈ maˇ g'a yehˇ yaꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Yehˇ yaꞈ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ teˇ lonˉ te hk'e le ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve awˬ pon ceh le, a hk'e le hpehꞈ a tuˬ k'o laˇ piˍ k'o, chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ loˍ chehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ga daꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tehˆ ve chi ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ e teˇ g'aˇ ve tehˉ k'awꞈ k'awꞈ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ceh. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ e tehˉ k'awꞈ chehˇ htaˇ yawˇ k'o ha lehˬ ve, lehˬ lehˬ ve awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ, oˇ kaˬ lo tehˉ k'awꞈ k'awꞈ g'a chehˇ naˉ yawˇ k'o, chi a pa yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ leh haꞈ pehnˇ maˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw ma le, a shaꞈ teꞈ kaꞈ suh ve yoˬ. Chi a pa haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi a shu ga laˇ taˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha. geuˬ kuiˬ la ve ceˇ. Leh chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ te kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ hk'e shiˍ hk'e laˇ ve teˇ htaˇ, g'a cuˇ teˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo อัตโนมัติ yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ la ve le. Shu awˬ pon ceh ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ gaˇ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh g'a mawˬ g'a shiˍ g'a gaˬ awˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, a shu awˬ pon ceh a shaꞈ htaꞈ bawˬ tuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ ceˇ. Ngaˬ pa taw a shu ve a shaꞈ shonˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ a shaꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Awˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo leh daꞈ jaˇ daꞈ hkuiˇ jaˇ kuiˬ hkawꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ nyi le le hpaˍ te yawˇ hui bon yehˬ taˆ ve, teˇ nyi le le, teˇ shiˉ teˇ pawˆ ceh gaˬ maˇ heˆ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pawˆ ceh bon yehˬ taˆ maˇ heˆ. Teˇ nyi le le bon yehˬ taˆ ve, awˬ liˇ cawˬ leh taˆ maˇ heˆ. Leh G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ teˇ geh yawˇ hui hpawnˬ leh teˇ geh oˉ k'oˍ pui gaˇ nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve. Leh chi pa taw cawˬ lo yawˇ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaꞈ te ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve kaꞈ teˇ, a laˬ hk'e bon lawˬ ve a ciˉ mvuh laˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma laiˉ ceuˬ k'oˆ puiˉ ve cawˬ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve 45 miˬniꞈ, 30 miˬniꞈ kaꞈ zuhˬ jaˇ awˬ tawˇ ve hk'e teˇ hpaˍ cawˬ naˉ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ ve chi awˬ leh ngaˬ hui TV nyi aˬ htoꞈ ma nyi awˬ teˇ nyi shehˆ daꞈ kaꞈ nyi g'a ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo aˬ htoꞈ ma hk'e hpehꞈ le k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ chi awˬ liˇ hk'e ceh hpehꞈ pa taw ve. Awˬ liˇ hk'e ceh hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, รายการ hk'aˇ suh awˬ hk'aw ceh kaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e bon a laˇ tuˬ naˉ ngaˬ hui bawˬ puiˉ ve le, nyi ma kaꞈ maˇ hpu hk'e hpehꞈ puiˉ ve. Awˬ lawn ngaˬ hui awˬ liˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh oˉ k'oˍ pui ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, teˇ geh hpawnˬ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tcuh taˍ maˇ teh le. Chi pa taw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hk'aˬ htaˇ taˍ le cawˬ lo ngaˬ hui teˇ geh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ bon yehˬ hk'aw laˬ htaˇ taˍ ve k'o maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ oˇ shinˉ nyi hk'e lo bon hkawˇ awˬ juˬ hkawˇ dawˆ leh, nawˬ bon yehˬ hk'aw lo taˍ laˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chi taˍ chehˇ ve k'o, lehˬ taˍ chehˇ ve, nawˬ aˉ hk'aw tawˆ la ve hkui piˍ teˇ piˍ htaꞈ taˍ leh chaw gaˬ la htaˇ cawˬ, chaw lo hpehˇ htaˇ hk'a gaˬ aˉ hk'aw tawˆ la leh naˉ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chi taˍ chehˇ ve k'o, chaw laiˉ g'aˇ taˍ htaˇ ceh ngaˬ hui taˍ maˇ heˆ le chi a ngaˬ chi hk'e te leh na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi yaꞈ nyi chaw la leh a shu oˉ k'oˍ pui la le G'uiˬsha yoˬ chaw a maˇ heˆ. Lehˬ chi pa taw chaw te k'ai chehˇ ve laiˉ g'aˇ teˇ maˬ tu tu mui mui ve, lehˬ teˇ hkui tu a, lehˬ teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chi teˇ hpaˍ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ te gaˇ leh te ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ piˇ awˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'e taˇ dawˇ le. Awˬ lawn ngaˬ tu ve kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve laiˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ, lehˬ tawꞈ te hpu g'aw htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'aw yaꞈ nyi gaˬ la tuˬ ve aꞈ, nyi ma nuˇ lehˬ te leh na yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ law cawˬ hk'a dehꞈ na g'a leh, ngaˬ hui te chehˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ chi kaꞈ a yeˇ jaˇ le. Hk'e k'o, chi hk'e teˇ hpaˍ pa taw ceˇ, ponˬ laˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ha lehˬ dawˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ k'o le. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi hk'e ve ha lehˬ shu nyi a kaꞈ, oˇ Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ k'o chi hk'e chi hk'e oˇ hk'e yawˇ hui nyi a kaꞈ le, nyi hk'aˇ suh ve, ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ Hkriꞈ yaˇ hk'aw tawˆ la teˇ htaˇ, a shu kaꞈ oˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ leh, shoˆ nyi htawˇ nyi gaˇ ve, oˇ hk'e cawˬ maˇ heˆ le. Chi pa taw teˇ nyi le le Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, teˇ geh awˬ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ geh hawˬ daꞈ cawˇ daꞈ puiˉ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chi teˇ hpaˍ taw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw shu nyi leh loꞈ la chi teˇ hpaˍ teˇ geh teˇ nyi G'uiˬsha cawˬ awˬ bon oˇ hk'e te piˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti chi shu nyi leh, lehˬ, laˬ gaˇ ve shu nyi leh, lehˬ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e taw ha lehˬ puiˉ ve le, hk'aˬ hk'e te hk'e taw awˬ daꞈ cawˇ daꞈ g'a ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ nyi leh shu nyi ma k'oˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ leh kaꞈ, maˇ heˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ nyi leh, lehˬ shu nyi leh hkui tiˉ k'oˍ tuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ awˬ hk'aw lo te leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh taˇ te gaˇ k'oˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, lehˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a yeˇ jaˇ le. Chi pa taw ponˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, awˬ tehˬ awˬ na peˬ pa la ve awˬ bon awˬ hk'aw te leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve ha lehˬ Maˍ ve maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ maˍ piˇ ve pa taw le. Maˍ chehˇ pa taw, k'oˆ ve teˇ ceuˬ yaw ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le, yawˇ hui te teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o naˉ, yawˇ hui k'oˆ hk'e le yawˇ hui a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ shu nyi leh htawˇ nyi shoˆ nyi gaˇ ve, laˬ nyi gaˇ ve, awˬ ti chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve chi hk'e te leh, g'a gu, g'a mawˬ ve le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, paˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ. G'a hpuˇ g'a maˍ paˍ ve maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ chehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, bon lawˬ k'o awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, shu nyi leh henˇ yuˬ g'a ve, g'oˇ hpeuꞈ lawˇ cuˬ yaˇ mehˆ suhˍ kaꞈ henˇ yuˬ g'a ve, awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le. Leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lawˬ ve hk'a shuˍ, leh oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ha lehˬ dawˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, ha lehˬ ve hkawˇ maˍ piˇ chehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ hk'aˬ ma ngaˬ hui piˍ k'ai htawˇ kaꞈ, awˬ piˍ awˬ hk'aw lo te leh yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ tcuhˉ te leh awˬ suhˉ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ htaˇ, a shu awˬ moˍ le. Nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le, a shu kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ piˇ a yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ to hk'aw leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh, leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ k'o, awˬ to ceh naˍ maˇ heˆ ceh, oˉ k'oˍ kaꞈ ngaˬ hui naˍ ve yoˬ k'o naˉ, leh maˇ dawˇ sha kaꞈ cawˬ la ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi chi hk'e te hpehꞈ chehˇ maˇ daꞈ hpehꞈ chehˇ k'o, a shu oˉ k'oˍ naˍ le, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ a Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw chawˇ chaw haꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yuˬ te leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ teˇ le kaꞈ, awˬ bon chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ a. Awˬ bon chi pa taw yaꞈ nyi lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a nyi leh shu awˬ tehˬ awˬ na ve leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ le kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ ve k'oˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Tawˇ pa naˉ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ leh k'oˆ naˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ ve leh teh laˇ chehˇ htaˇ, tawˇ pa aˉ lehꞈ k'oˆ chi awˬ miˬguiˬ yaˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi kaꞈ cawˬ nyi nyi, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ miˬguiˬ k'o, chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ lawˇ kiˬ yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ g'euˆ leh aˉ leh hk'a shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh a laˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ le, chi htaꞈ ngaˬ hui hk'e na g'a tuˬ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ leh aˉ leh k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo miˬ g'awˇ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ ve oˇ hk'e hk'a shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui chi htaˇ awˬ hpfuhˇ teh leh teh laˇ ve awˬ hpfuhˇ chi htaꞈ ngaˬ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ dawˇ leh, leh awˬ hpfuhˇ k'awꞈ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve tehꞈ yaꞈ nyi geh chaw k'o teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi paw htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ hk'aˇ suh jaˇ ve. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh nawˬ maˇ la piˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ teh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw hk'aw lo awˬ ti chi teˇ maˬ teh taˍ ve nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ, nawˬ tawˇ pa ve kanˇ peuˬ hk'a shuˍ awˬ bon tsuhꞈ ceh teˇ maˬ ceh te leh ngaˬ hui chehˇ taˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ hk'aw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ, awˬ hk'eun teˇ maˬ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pa taw nawˬ ve awˬ g'euˆ nawˬ ve awˬ hponˇ leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ shu nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ piˇ g'a chehˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, caˇ leh nawˬ heuˆ gaˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca la yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha leh nawˬ ve kanˉ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa awˬ hk'e chehˇ chaw teˇ hpaˍ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hponˇ nawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi leh shu htawˇ kaꞈ htawˇ nyi gaˇ ve, leh nyi gaˇ ve, leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la gaˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, caˇ leh nawˬ awˬ bon htaꞈ sheh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh maˇ g'a luˬ leh awˬ tehˬ awˬ na Nawˬ ve awˬ meh hponˇ maˇ chi lo uiˍ la la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ hk'aw chehˇ laˇ ve. Aˬ menˍ.